Etongan abi bilangan sudah adik mananti janji jongan lain dirinya dena nan tinggalkan adon sabar bakarano mangkonyo dengan adik tinggal tapi di denai itu pulau dengan indah manja di dandang dia berpisah kita dia kandung pada isu adik kesasaro apa diharap jo untuk ambo bidua nantiri menanti kara dan sabangan dengan sasari di alun sampai kawal latibo nan basuh kato dan tapati janjilah mungkin titiang lapua pulau pada isu adik kosan saro apa diharap jo untuk ambo bidua nantiri menanti kara nang sabangan denai sasali di alun sampai kawal latibo nan basuh kato den tapati janjilah mungkin titiang lapua pulau